Matcha. Asa ka? Matcha, asa ka bayo? Sa bara ko nagpuyo dudong. Ka naman ka. Nagtrabaho man si Matcha. Love you, Dudong Jacob. Gikan ka sa school, Dudong Jacob? Nag-school ka karon? Matcha, tagay ka, ka. Obligado. Please. Meet nila ako. Love you, Matcha. Lamay ka, school ka, wala ko klase. Happy Teacher's Day. Dudong Jacob, asa kano sa imong birthday do? Ay, 34. October 24. Unsay 34 oy. 24 siguro Dudong ka. Sige, palitan tag cake sa birthday nimo. Thank you, Matcha. I love you. Spider-Man na cake. Love you too, Dudong Jacob. Love you po ni ate. Love you na tanan. Hala, mahalon man ang gusto ni Dudong. Uy, Spider-Man man nga cake. Patay. Dili man mapalit si Matcha og Spider-Man nga cake. Wala may kwarta si Matcha para si Spider-Man nga cake. I love you, Matcha. Love you, Matcha. Love you to mga bibi ko. Matulog sa si Matcha ha. Cake lang. Ili spider nga. Kuhan tayo. Fries. Hamburger. Okay.